Pamiarsa, daweg kamedalangnyane Surat Edaran Gubernur Bali Nomor 4 Warsa 2021 indik pawigunan kain endek Bali utawi kain tradisional janten nincapang pangadolan endek. Nanging rauh mangkin pangusaha endek ngarepin pikobet santukan kirangnyane krama sane waged dados pangrajin endek. Kaluihan endek ring Desa Adat Sampalan Klungkung janten sampun kasub ring jagate. Napi malih Pemerintah Provinsi Bali sampun medalang surat edaran indik pawigunan kain endek. Nanging silih tunggil pangusaha endek I Wayan Suartika maosang, kalahe mangkin kantun ngarepin pikobet santukan kirangnyane pangrajin, wiadin krama sane waged utawi kadaut dados pangrajin endek. Dane taler maosang rauh mangkin, pangarsan krama majeng kain endek sayan nincap. Kalau ciri khas ada di Sampalan, mungkin pertama dari perwarna, dari desainnya. Itu ciri khasnya, desainnya. Nah, sekarang menggeliat lagi, kenapa? Karena ada instruksi dari Bapak Gubernur, hari Selasa harus pakai endek. Nah, sehingga mulailah menggeliat. Dulu kami punya tenaga sebesar 200 orang, sekarang mungkin tiga perempatnya sekitar 50-an, Pak. Seperempatnya sekitar 50 orang. Dan sekarang kami permasalahannya di sini tenaga kerja, tenaga terampil. Kenapa? Karena begitu orang tamat SLTP, SLTA mungkin tidak, hobinya tidak, apa namanya, nenun. Nah, hobinya mungkin lain itu. Nah, sekarang kesulitan saya di sini adalah tenaga kerja. Nah, dari produksi setiap bulannya mencapai 1.000 meter. Soal pemasaran, mohon maaf, soal pemasaran kami optimis kok jalan terus ya. Ya, cuma tenaga kerja yang kami susah. Saya mohon kepada pemerintah agar bisa merekrutmen tenaga-tenaga terampil, kasih pelatihan, udah itu kami siap menampung. Dane mapapti, pemerintah sida ngwantu antuk nyiagayang angga wiadin krama sane pacang kaicen pembinaan saha pelatihan dados pangrajin endek, mangda endek Sampalan sida setata lestari tur ajeg. Juliana miwah Ernawan, Bali TV.